comprendiendo las implicaciones del ronquido en la salud y en la calidad de vida en el Día Mundial del Sueño. Salud con el doctor Eric Piña. Saludamos a nuestro médico de cabecera, el doctor Eric Piña Mora. Doctor. Muy buenas tardes. El Día Mundial del Sueño es una ocasión importante para reflexionar sobre la importancia de un sueño saludable en nuestra calidad de vida y para concientizar sobre los trastornos del sueño que afectan a millones de personas en todo el mundo. En el año 2024 este día cobra una relevancia mayor, ya que los avances en la comprensión del sueño y su impacto en la salud continúan creciendo. Uno de los trastornos del sueño más comunes y subestimados es el ronquido. Aunque pueda parecer inofensivo para algunos, roncar es un síntoma de un trastorno grave conocido como apnea o hipopnea obstructiva del sueño, que se caracteriza por episodios repetidos de obstrucción de la vía aérea respiratoria durante la noche, lo que conduce a interrupciones en la respiración y a una pésima calidad de sueño. Estos episodios pueden provocar una disminución en los niveles de oxígeno en la sangre, un aumento de la presión arterial, lo que a su vez aumenta el riesgo de desarrollar enfermedades cardiovasculares, accidentes cerebrovasculares u otros problemas de salud graves. Para muchos pacientes el ronquido no es simplemente una molestia nocturna, sino que tiene un impacto significativo en su calidad de vida. Un sueño interrumpido puede provocar somnolencia diurna, fatiga, dificultad para concentrarse, cambios de humor. A largo plazo estos síntomas pueden afectar negativamente el rendimiento laboral. Es peligroso ya que la gente se queda dormida en todos lados, hasta manejando. Afecta la salud mental, la vida social o marital. Dormir con alguien que ronca debe ser una tortura. Para los que hacemos medicina de sueño, es importante identificar la causa, que va desde un tabique nasal desviado, rinitis alérgica, quizás sobrepeso o hasta problemas neurológicos más delicados. Una vez diagnosticado, la hipopnea o apnea obstructiva del sueño va a requerir atención médica y el tratamiento correspondiente, que puede variar dependiendo la gravedad y la afección de las necesidades individuales en cada paciente. Para casos leves o moderados se pueden cambiar hábitos y estilo de vida, hacer ejercicio cardiovascular, bajar de peso, evitar el consumo de alcohol o tabaco antes de dormir, o recostarse de lado en vez de boca arriba. Sin embargo, en casos más graves puede ser necesario el uso de dispositivos de presión positiva continua de la vía respiratoria, conocido como CPAP, que ayuda a inyectar aire durante toda la noche para proporcionar un oxígeno suficiente, o incluso hasta cirugías. Ignorar los problemas de sueño puede tener consecuencias graves para la salud a largo plazo. En el Día Mundial del Sueño, instamos a todos a reflexionar sobre su calidad de sueño y a tomar medidas importantes para mejorarlas. Es importante considerarlo, porque si roncas o tienes un familiar que ronca, requiere atención médica, acércate con nosotros y será un placer apoyarte. Muy buenas tardes. Muchísimas gracias por tu comentario, doctor Eric Piña. Regresamos a las 6 con más noticias. Salud con el doctor Eric Piña. Si te parece útil la información de este canal, dale me gusta, suscríbete, activa notificaciones y compártelo con tus contactos para que esta información llegue a mucho más personas. Muchas gracias.